Bashiyeke bengenazimoto zokuhamba abakhweli beVan eziya kwezinye zilali zaseMatatiele ngemini namhlanje. Oku kulandela ukukhalala kwabanikazi beVan eziya kwilali zaseMparane beshiya abakhweli besithi mabazibonele. Kuvakala ukuba intsusa mabandla umkhweli uye kukhalaza emapoliseni ngelithi bayaxhatshazwa ngabanikazi beVan babahlawulisa amaxabiso aphezulu. Ingxelo zithi ixabiso lokusuka eMparane siya edolophini eMatatiele yi-R35 kodwa ngoku banyanzeliswa ukuba babhatale R50. Kuthiwa amapolisa ayangenelela ethetha nonoVan ukuba bophula umthetho. Kulapho baye bakhalala bebashiya kwiindawo zokukhwela. Kuthiwa lithelekelelwa kwiiyure ezine ithuba balichithe behleli bengaboni zimoto. Emva kwelo xesha ziphinde zabuya kwakhona zazobalayisha imoto. Ngelo lixa abakhweli bebexolele ukuhlawula lo R50. Naku omnye wabakhweli ecacisa. Ndinomntwana eziya ndibaleka nendlela ndinempahla eninzi. Kunyanzelekile imali sowuhleli ixesha elingakanani lapha ukhona? Kudala ndifikile apha ndifike ubona ndikhalelwa umntwana kungoku ndifike ngo-6 apha edolophini. Ndakulayini sokugcwele apho sifumana khona imali. Wayifumana imali wazofika mhlawumbi ngabantu? Apha ndifike ngahotele. Apha okuhleli apha? Okoko yingako ndithi ndiyazidela ngoku bekhalala bakhalala ukhona bakhalala ndikhona. Bathini umsindo wabo uthini nje umsindo? Hayi ukuthi khange ndimamele into ezininzi kodwa babonile nje? Ndibabonile xa bedinga. Okay, so wena uthi uzayibhatala R50 xa beki? Hayi sekuseni ndiyikhuphe. Nasekuseni uyibhatala? Ekuseni ndibhatala R50. Into eyenze ukuthi sikwazi ukubhatala R50 yintoni? Ukuthi andithi lesigele esiyi-9 mna ndiyacinga ukuthi bazama ukuthi nabo kunezi zitulo zingakhoyo yabo mpengelele emntwini ngoba nabo babheke khona. Ukanti isithethi sika-Drakensberg Taxi Association u-Erasmus Rhiba uthe abanalwazi nale nto yenziwa ngoonoVan baseMparane kodwa bazaqhuba uphando. Kwelinye icala usihlalo wombutho onoteksi uncedo Service Taxi Association uSimphiwe Xumayo ukhathazekile inkqubo karhulumente yokungabakhathaleli ngakumbi ngeli lixa leCoronavirus. Lo mcimbi weCoronavirus uyinto ekhoyo ngoku nefuna ukujongwa ngelihlo elibanzi, kodwa ke thina ke kukho ingxaki esikuyo. Yinto urhulumente akasiseliso kwizinto zonke, thina singabantu bokugqibela. Futhi ke xa ndingatsho kuwe singabantu abangenathamsanqa thina. Kuba kaloku zonke izinto njengokujonga nje sathenga iteksi thina ezilayisha 15, uyabuya urhulumente ngoku uthi mazilayisha abantu abayi-7. Iibhanki azilehlisanga elaa tyala le-15, kwehliswe nje abantu kuphela. Ngoba ubuthenga i-22 sithi ityala lakho lipha ku-18,000 ngenyanga. Ayehli ke loo nto leyo ebhankini. Nala matyala ke kuthiwe azawukwehla ngenxa yento yokokuba uMinister uMbalula uthethile nebhanki. Ayikho loo nto leyo. Iibhanki ziyitsalile imali yazo kule nyanga kanye njengephela. Asinalo nethemba elincinci thina lokuncediswa ngurhulumente ngaphandle koko nto yoba anciphise ingeniso kuthi ukuze athembeke ebantwini bakhe. Umzekelo ke mntakaNomabhulu, abantu abaprovayida nge-toilet paper kurhulumente kwezi department zonke bayabhatala. Thina singabantu abanganikwa nexabiso apha kurhulumente. Noba sizawuqashwa kukhangela umntu onephepha lokwazi ukleyima kurhulumente aqashe thina ngemali ephantsi. So sikwimeko engana